Pak, di depan kosan dari tadi ada mas-mas aneh. Ngintip-ngintip gak jelas gitu loh, mencurigakan banget. Pas sudah aku samperin, ternyata dia ini kurir paket. Ngapa sih nggak langsung teriak aja paket gitu loh. Tapi ini kan mesin cuci mini yang aku pesan kemarin buat kos-kosan nih. Kayak kurang baik apa coba aku sebagai ibu kos memberikan fasilitas mesin cuci. Udah desainnya mini, portable, praktis banget buat anak kos, apartemen atau kontrakan. Gak cuma buat nyuci, tapi bisa buat mengeringkan pakaian juga. Kapasitasnya juga lumayan gede loh, sampai 3,5 kilo. Udah wattnya kecil, punya sinar UV juga yang bisa membunuh bakteri dan kuman. Ini alat motornya juga kenceng banget. Kecil-kecil cabai rawit loh, habis nyuci bisa langsung ngeringin juga. Ayo check out sekarang, jangan lupa pakai kode PANGGADIS buat tambahan diskonnya.